Thank you.
Ini kita pergi ke lantai dulu. Oke, okay, tangga. Itu yang kalau alu, aku tengah alu, alu. Lantai mana pergi tu? Oke, tangga. Tunggu kita apa? Aku minta lagi tu, cuma kalau kita lagi ni tak. Adik ni dia pergi ke mana? Cuma kalau adik ni dia pergi. एक काम कर काय तो नीचे ना काय तो नीचे ना काय तो और काम तो नीचे ना चल Thank you.